Tulluusimaarluni Grønlandsbankeni pingaarnertut aningaasaliisuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Illit Forsikringit Sillimmasiisarfiit aningaaserivimmik sorlermik sullinneqarnerit apeqqutaanani illit aalajangersinnaavat sillimmasiisarfik sorleq atussanerlugu. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit. Isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Ilulissat arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangeqqipparput. Mumereernermi G-44 Qeqertarsuarminngaanneersup aamma K-33 Qaqortuminngaanneersup unamminerat aallartittussanngorpoq. Muminnermi G-44 arsartumik ataatsimik taarsiivoq. Angutitaq Broberg normu seksimik kiatilik taarserneqarpoq. 26-mik kiatilik Nukannguaq Lukassen isertinneqarluni. Maanna mumereernermi G-44 oqqumoortussaavoq. Takussavarput arsamik siumut ingerlassiniarnerani tamanna arlaatigut sunniukkumaarnersoq. Soo, tassa ukua inuusukkaartaat takutitsilluaqattaartut maannakkut saamiata tungaani G-44 ingerlatsisarnerani siumukarniartarnerminni iluaqutaalluartartut. Immaqa sipaarniarlunga aamma massakkut taakkua paarlappaat. Takussuarput paarlattaasut tassani qanoq akisussaaffimmi tigusitigiumaarnersut. Uani sakkortuallaamik sakassisoqarnerani Allan Veteran mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Sakoratsip arsamik tunineqartoq sakkortuallaamik sakakkamiuk. Taatsiaq Mathiasenip arsaq anisikkaa. Sinaaniit G-44 arsamik aallartitsissaaq. Aqqa Lynge. Arsaq sinaaniit K-33-miut anisereeraat, Sakoratsip taaka piareerpoq. Killormut peertooramiuk. Aap. Hjørnertariaqassapput. Taaka Ittukusuk Isaksen piareeriartorpoq. Johan Frederik Zeeb uani unamminermi suliassaqartitaavallaarnikuunngilaq. Suu. Taamaattoq pueqqormat nillernaveersaarnissaq. Oj, wow, ingasak! Zeeb. As! Imminut sanimut ingiutigaluni isertitsivoq. Aajuna. Ais, taamaalisarnini aamma qangali ilisarnaatigisarpaa. Aap, målimiittuusumut angusassaanngitsumut inissillugu Sakoratsip kusanarluinnartumik isertitsivoq. Immaqa ukioq manna maannakkumuugallartoq isertitat kusanarnersaarpasippaat. Nummer 33 maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Akan illuatungerpiaani. Tommy Christoffersen. Taatsiaq Mathiassen arsamik ingerlassiniartoq sakkortuallaamik sakanneqarmat K-33 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Ajunalu Tommy Christoffersen arsamik siumoorissalluni piareerpoq. Aana Johan Frederik Zeebip ajornartorsiutiginagu tigoreerlugu. N-39 maannakkut. Sakkortuallaamik sakatsisoqarsimasoq. Dommeri naliliivoq. Taatsiaq Mathiassen. Maannakkut siumoorissalluni piareersarpoq. Arsaq aniartormat assersorluinnarlugu pisoqareersoq Peter Frederik Samuelsen Sakuat Zeebimut. Una arsaq kia siulliuffigissanerpaa, Aqissiaq Simonsen, K-33 målmanditua siullioreersoq Samuel Langep siumut tunniuteriaraa iluatsippallaanngereerlugu maannakkut arsaq Ittukusuk Isaksenimut tunniuppaa. Ittukusungaasiit ullumikkut allanngujaattorujussuarmeersarpoq. Ilaana, suu. Ski-44 malunnarpoq tunuata tungaani isumannaattunik arsartoqartoq. Tassa tunorliit taakku sisamat Nukannguaq Zeeb, Nuka Aqqalu Broberg, Samuel Lange. Taakku inissaminnik paarsilluarput. Aamma målmandittulluunniit taakku toqqissisimanassapput. Suu, ilaana. Naatsorsuutigisinnaallugu målmandittuusoq ikiortissaqarluarluni. Tassa klubbi ilaasa taanna illuatungaanut qiviarlugu atorsinnaasarpaat målmandi soorlu akeqqat arpatasseriasaarpata arsamik aallipallussinnaasut pigisarpaat. Uani G-44 qiviaraanni kinguarsimasut naatsorsuutigineqartuaannarsinnaasut nukittuullu kinguarsimasorivaat. Minutsit arfineq-marluk siulliit mumereernermi ingerlareerput, sinaaniit K-33 arsamik aallartitsissaaq. Taaka Erni Thielesen ilummut nalutissalluni piareerpoq. Tommy Christoffersenimut tunniullugu. Taatsiaq Mathiesen. Arsartunik paakannerput. Suu. Arsaattut ilaat tassa nipitungaatsiartumik imminnut oqaluussinnaasarput nalornisoqaqqunagu. Suu. Qanoq pisoqalernera imaluunniit kina qanoq iliorniarnersoq. Suu, aamma paasinakannerput massakkut inissisimaneq eqqarsaatigalugu, assersuutigiinnarlugu G-44 semifinalimut angutereqqavoq, målinik pingasunik siuaqqapput. K-33 allatut ajornartumik femminngorniunnissamut angunniunnissaq eqqarsaataanniilereersimassappat tupinnarpallaassanngilaq. Assersuutigalugu unamminerup uuma siulliup aallartinnerani unammisut UB-83-ermiut kiisalu T-41-kkut nipitoorujussuullutik aallartipput. Tassani immaqa anguniagaqarneq aamma pissutaaqataarujussuarpoq. Uani nalunngereerpaat ukua tamarmik unammisut suna inissisimaffigilereernerlugu. Ittukusuk Isaksen arsamik unitsitsiniarnermini iluatsitsinngingajareersoq taamaattoq arsaq Rafael Samsenip anisereeraa maannakkut Niels Erik Eriksen periarfissarsiorpoq. Peter Frederik Samuelsen isertitseriarnissamut periarfissarsilluaraluarpoq, målimiittuusulli arsaq attoqillassimavaa. Aana. Taamaattumik teqeqquaninngaanniit Nukaaqqalu Broberg ilumoorissooq. Qalunga. Aamma teqeqquaninngaanniit G-44 arsamik aallartitseqqittussanngorpoq, taamaattorli linjedomeriusoq Joshua Poulsen aalaterivoq utaqqisoqarsimasoq, taamaattumik K-33 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Allan Vetterlein. Siumut tunniusserialersoq. Itsillatsiarneqareersoq maannakkut K-33 periarfissarsiorpoq. Kisianni tassa arsaq sivisuallaamik tigummineqaraangat. Suu. Arsaarneqarnissaq taanna ilimanarnerulersarami Allan Vetterleinip sinaanut arsaq anisikkaa. G-44 ilumut nalussussanngortinneqarpoq. Indkastilerpoq aasiit. Aap. Aamma taanna isertitseriarnissamut periarfissarsissutaangajappoq. Allan Vetterlein. Maannakkut arsamik ingerlassivoq. Karl Brandt. Minik Steffensen. Takkumi arsaq attulaartartukulaavaa. Suu. Johan Frederik Zeeb, G-44 målimiittua. Uani unamminermi suliassaqartitaavallaarnikuunngilaq maannamut. Suu. G-44 soorluuna aamma arsartumik taarsiinissaminut piareersalersoq. Hattrickingajappoq. Sakuratip Niels Erik Eriksenimit kusanavimmik tunineqaraluarpoq. Kisianni målimiittuusoq Aqissiaq Simonsen piareersimalluarpoq. Taamatut ilumut nalussoqalernerani Nukannguaq Zeeb. Taakku siuaqataavoq. K-33-miuni maannamut Kuno Hammeken kisiartaalluni siuarsimavoq sinneri tamarmik K-33 assersuisarfianiittut. Kai Peter Martinsenip arsaq anisereeraa målip saavaninngaanniit K-33 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Minik Steffensen. Tommy Christoffersen. Allan Veteranimut. Karl Brandt, Allan Veteranimut tunniullugu. Tatsiaq. Tatsiaq Mathiesen. Peter Frederik Samuelsen. Sakuatsi pulutaqquvoq. Tatsiaq. Iluatsinngikkaa. Tukusuami iluatsinngikkaa. Tassa arsaq. Arsartunik arlalinnik taarsiinerup kingunerisaanik G-44 arsamik ingerlatsinera unamminerup aallartinnerani sanilliutissagutsigu ataqatigiinniginnerumaaleqqavoq. Suu. Arsaq paarlakaajaallutik K-33 aamma G-44 ingerlattaqattaarpaat tamarmik sivikitsuinnarmik arsaq ingerlattarlugu. Qalunga. Tommy Christoffersen. Siumut tunniuteriarniarneqartoq iluatsinneqanngimmat. Iluatsinneqanngikkaluarsoq K-33 periarfissarsioqqilerpoq Minik Steffensen målilli uniorlugit. Målip saavaninngaanniit G-44 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit 29 inulaarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassalu una unammineq naammassippat tassani puljemi unamminerit aallarniutaasut naammassissapput. Suu. G-44 qulakkeeraluttuarpaa pointit pissarsiarineqarsinnaasut tamakkiisut pissarsiarilugit puljemi tassani siuttunngornissartik. Immaqami oqarsinnaavugut qulakkeeqqavaa. Aap. Imaaliallaannarlutik. Taamaammat kingukkarissaartigalutik. Målerfigeteqattaarnissaat ilimagineqarpallaarsinnaanngilaq. Arsaq inissilluariarlugu oqqumoorput. Suu. Taamaattumik nakkartorusitinneqarsinnaavoq aamma. Målip tungaanoorsinnaavaat målmandip arsaq passassappagu saatungaaniittut G-44 arsartut ilii piareersimalluarunik periarfissanngoratarsinnaavoq. G-44-kkut paarlaanissaminnut piareersarput. Samuel Lange taarserneqartussanngorpoq. Alapa Thorning isertinneqarumaarpoq. Tatsiaq Mathiassen. Qalunga. Karl Brandt. Tunniunnerluarpaa. Tanoqqunneqar. Peerluni. Allan Veteranimut. Peter Frederik Samuelsen. Tassa Peter Frederik ippassarli iserluaqattaarpoq. Aamma qangali inersimasunut appakaakkiartulernerminili pitsaassuserisartakkani taanna suli paarivaa. Henrik Steffensen. Qalunga. Soorluuna aamma. Piffissap ingerlasinnermissaa ila. Taatsiaq Mathiesen singernermiu soorlu ippigisaqartoq. Aatsaannguaq arsamik tuneqarnissani sioqqullugu aquisimatsiarpoq. Singernini tigummillugu. Takussavarput taarserneqarnissaminut noqqaalerumaarnersoq. Mianersuutassarujussuaq taamani qeqqanut tunniunneqannginnissaa. Kisiannili. Ap, susoqanngilaq. Kisianni unamminerup iluani taamatut qeqqanut tunniussinissaq mianersorfissaavoq. Sakkortunaataqalaarpoq. Niels Erik. Suu. Eriksenimik aasiit kusanavimmik Sakuraatsiip piareersaassutilaaraluarpaa. Tunuani frisparkiussagunaraluarpoq soorlu. Suu, sakkortuallaamik sakassaq. G-44 marlunnik taarsinialerpoq. Aqqalunnguaq Abelsen aamma taarsertissooq isertussanngorluni Aatu Løvstrøm, Qasigiannguarmiut marluk. Aap. Isernialerput. Alapa Thorning, nummer 5-imik kiatilik. Samuel Lange sinnerlugu isertussanngorpoq, taavalu Aatu Løvstrøm aamma isertinneqassalluni. Minutsit 15. 25. Najaat. Aatsaannguaq takuarput G-44 tunuartikannililaaqqasoq naluara nukissani sipaarniarnertut atorniarneraa taanna aamma. Suu aamma arsartut pingaarutillit immaqa ugguatigineqarsinnaasumik ajoqusertinneqarsaarneq. Suu. Pueqqormat ila. Suu. Imatut periataarnerup kinguneranik ippigisaqalertarnerit unammisaqattaarnerit aallartimmatali takusarpagut. Suu. Taamaattumik iligiit taamatut tamanna immaqa ugguataannginnerussammat taama pisoqariataassagaluarpoq. Suu. Taamaattumik G-44 arsartunik arlalinnik taarsivoq unamminerup ataatsip iluani tallimariarlutik taarsiisinnaapput. Tassa paarlatsissarissaarnikkut tamakkua aamma atorluarneqaquttoorsinnaapput taktikkimi. G-44 taanna taktikkerluarnermigut isumaqarpunga. Tassa misilittagartuunik. Suu. Ungataani aqutsisoqarput. Suu. Inooraq Svendsen aamma ippigisaqartigaani assersuinermi iligiinni isumalluutaalluartartut ilaginikuusaat. Suu, ukioq manna unammersuarnermi peqataanngitsoq ungataata-tungaani ukioq manna aqutsivoq, aamma qularnanngilaq anføreriat Nukannguaq Zeeb unamminermi piareersarnermi oqartussaaqataangaatsiartassasoq. Ilaana tassa. Arsartorissaarlutillu sungiusarluarsimarpasipput G-44-kkut, ingammik ukua isaasalerlugu isersimaqqaartartut isersimaqatigiinnerminni arsarnermik kaavisitsilillaaraangata arsarneq kusanartorujussuarmik ingerlanneqartarpoq. sioqqani arsaattarfeqarneq maqaaserpasinngivillugu. Suu. Karl Brandt. K-33 periarfissarsiorpoq. Taatsiaq Mathisen. Tunniussereersoq anguterpiaanut. Tunniullugu arpatassiissutigineqartoq. Aatu Løvstrøm. Tuneriakki tunuani teqqoramiuk. Taamaattumik K-33 arsamik maannakkut siumut ingerlassivoq. Nangiinnavineqarsinnaavoq, kisiannili arsaq isimminnerlioramiuk K-33-minngaanneersup Aqqa Lyngip, taamaattumik målip saavaninngaanniit G-44 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Taakku Ittu Suki Isaksen siumut tunniussereerpoq. Alapa Thorning sinaaniit ilummut nalussilluni Sakurat Zeebimut. Sakurat Zeeb. Sakurat ullumikkut aamma arsarluavissoq. Ukioqqortusingaatsialaarnikuugaluarluni qasujaappasittorujussuuvoq. Karl Brandt, Allan Wetterlein. Karl Brandt. Minik Steffensen. Minik assut arsalerillaqqippoq. Usianullu tuneriakkani toraarluartartorujussuullugit. Ilaana K-33-mut assorujuk iluaqutaavoq. Qasujaassutsikkullu aamma inissisimangaatsiarpasittarluni. Johan Frederik Zeeb. Illit taamatut arpatsinngitsinngittillugit akisussaaffeerujussuarmik tigummisarami. Niels Erik Eriksen ullumikkut aamma ajunngitsorujussuarmik arsarpoq taakkuuna. Suu, pisitsingaatsiartarpoq. Titarneq tunorlerpaaq qanillingaatsiarsinnarlugu isertitseriarnissaanut periarfissarsiorniartunut piareersaassilluaqattaartorujussuuvoq. Måli arsaaffiusuan arsaq målip saavaninngaanniit aallartinneqartussanngorpoq. Taakku Aqissiaq Simonsen K-33 målimiittua piareerpoq. Aqqalu Lynge maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Aamma arsamik illersuillaqqippoq. Suu. Minutsit 17 sinnilaarlugit amigaataasut K-33 maannakkut arsamik ingerlatsivoq Rafael Simonsen. Iliminilli tunisaqarani. Karl Brandt. Aamma G-44 arsartui eqqissiallaqqapput. Suu, ilaa. Aamma taamaattoq imminnut illersorluarlutik ima K-33-mut periarfissarsititaarujussuanngilaq kisianni arsap siumut ingerlanniartarnerani taanna sukataarpasissuseq taanna qasukkaallalaaqasutut ippoq. Aamma paasinarpoq, suu, pingaaruteqartorujussuuvoq ajoqusinnginnissaq. Arsartilluta isernikut takutitsillornissaminnut periarfissaq. Soorunalimi aamma atorusussagamikku. Sukataarput. Suu. Ala. Sinaaniit K-33 arsamik aallartitsissaaq. Rafael Simonsen. Taakku Minik Steffensenimut tunniuppaa. Taatsiaq Mathisen. Taamatut illersorusaarnerminni aamma K-33-miut nukipparujussuit atornikuugamikkit. Suu. Assersuiniarnermi qasukkaallassimaarnera taanna. Ai, frisparkiulaassagunaraluarpoq. Taamik sammiinerinnaavoq. Aap. Ai! Tussaanngitsoq Niels Erik Eriksen. Arsaq inissilluaqalugu. Isertitsivoq. Periarfissarpassuarnik ammaassiniaqattaareernerit. Suu. Kingorna. Suu. Kiisami nammineerluni iserteriakkit iluatsippaa kusanarluinnartunillu isertillugu. Taamaasilluni G-44 sisamaraarpoq. Minutsit 15-it amigaataasut unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Minutsit 15-it sivitsortooriaannaapput. Suu. Pingaartumik K-33-mut. Ila, suu. Ukua G-44 paarlatsissamaatai unamminerni siuliini marlunni isersimavallaarnikuunngitsut. Qiimaruttormata. Isersimanissamut periarfissinneqarnerminni unamminerit tulliuttut ilimagisinnaavarput G-44 isersimaqqaartartui arsangaatsiarumaartut. Suu. Imatut uani unamminermisut paarlaassuitigisoqarnissaa ilimanarpallaanngilaq. Suu. Taamaattumik ukua uani unamminermi arsaateqataanissamut periarfissinneqartut. Uku minutsit kinguleruttut takutitserusuffigissaqaat. Suu. Unamminerit puljani marluusuni nukittunertut inissittut unamminerissamaarpaat taakku G-44 pinngitsooratik unamminerit pissanganariaannaat. Aap. Teqeqquaninngaanniit G-44 maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. Allan Veteranimit arsaq anisinneqarami G-44-minngaanneersoq. Nukannguaq Lukassen arsamik ingerlatsiniartoq. Unikaallatsinneqarmat Nuka Aqqaluk Broberg. Taarsiilerput. Nummer 10, Erni Tillesen, taarserneqartussaavoq. Brian Egede iserpoq. Nummer 3. Ihiti. Aap. Ara. Timmilaariarlu. Ara Thorning. Tassa minutsit 12 sinnilaarlugit amigaataapput, apeqqutaavoq dommeri sivitsuisimajumaarnersoq. Suu, aamma arsarneq annertunerusumik uneqattaarnikuunngilaq. Suu. Sivitsuissappat annerpaamik maannakkut immaqa minutsit marluk tunniunneqarsinnaapput annerpaamik. Taatsiaq Mathisen. Isertitseriarnissaminut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Maannalu teqeqquaninngaanniit. Naamik. Naa, målisaavaninngaanniit. G-44 arsamik aallartitsissaaq. Taakku Johan Frederik Zeeb arsaq inississinnarlugu arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Uku unammisut ungataanni kissassertoqarpoq, kissassertut malunnartumik ikumarpasittut takuneqarsinnaavoq. Aap. Unamminerup tullia pissanganariaannaaviuvoq. Suu. G-44 arsartuinnaq taarsiinialerput Aputsiaq Andersen. Unamminermi siullermi aallartilluarnikuutigaluni. Unamminerup ingerlanerani seeqquminik ippigisaqalerluni aningillartariaqalernikuusoq. Nuka-Aqqalu Broberg taarserlugu iserumaarpoq. Neriuppunga tassa taanna ajoqusersimalini qaangersimassagaa, immaqa aamma misilinniarpaat uani unamminermi taassuma ajoqutip qanoq. Inuttaata oqarnera malillugu silami arsaakkaangami taanna seeqqoq ippinnarsisammat. Aap. Taamaattumik inuttaata nammineq taama inissinnini tupaallaatigivallaarpasinngilaa. Niels Erik Eriksen maannakkut arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Ala. Akkurat Zeeb. Isertitseqqigaalluinnaqqissaarpoq. Suu. Suliaasiit taama ulorianartigaaq. Ila. Inunnguuseralugu siukkaasimarpasippoq. Suu. Inersimasunut 33. Nuka-Aqqalu Broberg anivoq taavalu Aputsiaq Andersen nummer 10 kiatilik maannakkut isertinneqarluni. Måli illuatungaatigut saraluarpoq. Aap. K-33 massakkut målininngaanniit siumut aallartitsissaaq. Karl Brandt. Siumut tunniuteriagaa iluatsinneqanngitsoq Aputsiaq. Jens Erik, Niels Erik, ingerlatsillualaangaatsiaraluarpoq aasiit taakani ulorianartumik saassussisarnini ullumikkut assorsuaq iluatsittarpaa. Annersimarpasimmat dommerip G-44 paarlattaasarfiata tungaanut aggersaavoq. Neriuppugut ajornerusumik pisoqassanngitsoq. Suu, iligiinnut pingaarutilerujussuuvoq. Suu. Niels Erik Eriksen. Tassami unamminerit ukua tulliuttut eqqarsaatigissagaanni Niels Erik pingaarutilerujorujorujussuuttut aamma inississinnaavoq. Timimmut nukittuvoq, arsalerillaqqippoq, sukkavoq, tunioraatillaqqippoq. G-44-mut nalilerujussuuvoq. Nalilerujuuvoq. Kisianni taakku nikueqqareerpoq. Suu. Målerpormi aamma massakkut. Aap, aappassaa. Suu. Arsarluaqaaq. Suu. Taamaasilluni G-44 tallimaraarpoq. K-33 maannamut suli isertitsinngitsoq, minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassa aalajangereerneqarpasipput kikkut maannakkoqqinnaaq kikkut ajugaasuussanersut. Minutsit arfineq-marluk ingerlanerinnaani K-33 G-44 angusinnaanera ilimananngilaq. Suu. Tassa taamaasilluni puljemi tassani G-44 ajugaasuusussanngorpoq. Unammisussaajunnaarpai. Apeqqutaaginnalerumaarpoq. Puljip aappaa normu to-nngortut kikkuujumaarnersut. Suu. Tassa taakkuummata semifinalemi tallimanngorpat unammisissai. Suu. Tassa ukunani unammissussani tullerniittoriataarsinnaavoq. Aap. Nallunnguaq semifinalimi angutereernikuuvoq. B-67 ataasiaannarluni unamminermini aamma pointit pingasut pissarsiarereernikuuai. Uanilu B-67 ajugaariasaassaguni pointitigut naligiilertussaapput. Aap. Taava aqagu B-67 T-41-mut aamma unammisussaavoq. T-41 ullumikkut aamma ajugaanikuugami, B-67 Nallunnguamut ajugaariasaassappat, T-41-lu aamma B-67-imut ajugaassappat, suli periarfissaqaramik arlaatigut qanoq iliortoqarsinnaanera apeqqutaalluinnalerumaarpoq. Aap. Unammersuarnerit tassa pissanganarsiartuaarusaaq, unamminerat aalajangiisuusut tullinnguutilerput. Suu. Ittukusuk qaangequnngilaq. Suu. Unammineq aamma tamaat allanngujaattorujussuarmik arsarpoq. Suu. K-33-kkut paarlaanissaminnut aamma piareersarnialerput. Tassa minutsit Kiisami paarlatsittukulaavoq. Aap, Minik Steffensen. Suliarujussuaq naammassinikuuaa. Suu, Ivik Birkholm maannakkut isertinneqarpoq. Det var nummer 2 ud og 16 ind. Ja. Arsaq univissarnikuunngimmat aallartinneqalernermini, taamaattumik arsaq unitsilluaqqaariarlugu una frispark pilersoq. Aallartillugu isimmitsisoqarsinnaavoq Ittukusuk Isaksen. Maannakkut. Aamma angivissumik qeqqanoorigaluarpoq. Tassa minutsit pingasut taamaallaat amigaataapput. Takussavarput dommeri suitsuisimajumaanissanersoq. Ungataatungaani dommerinik aqutsisooqataasoq ussersorfigaluatigut paasiniaaffigissavarput. Immaqa minutsi ataaseq. Annerpaamik minutsit marluk, suu. Suu, suitsiusoqarsinnaavoq unammineq pisariaqanngitsumik uneqattaarpiarnikuunngimmat. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Peter Frederik. Taamarsumik pasigunanngikkaluartoq soorlu ilaa. Taama kinguneqartussaanngikkaluarpoq. Suu. Minutsit marluk taamaallaat amigaataapput piffissaliunneqartup naammassinissaanut atuuttukujumaarparput. Ajunngivissumik. Wow, isernissalluaqalugu. Taatsiaq Mathiesen, K-33, sinnerlugit isertitsivoq. Inissilluaqaa. Aajuna. Johan Frederik Zeebip attoqallagunaraluarpaaluunniit. Taamaattorli arsaq iserpoq. Inissilluartorujussuuaa. Uani unamminermi isertitakkut sanarluinnartut marluk akuagut. Ilaana. Sakoraat Zeebip imminut ingeriutigaluni isertitaa, taavalu aatsaarluinnaq Taatsiaq Mathiassenip isertitaa. Unamminermi piffissaliunneqartoq minutsit 90 anguppagit. Minutsinik pingasunik sivitsuisoqartoq dommerit aqutsisuanninngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq. Niels Erik Eriksen hattrickissanerluni. Aarimmi. Aarimmi. Aala. Hattrickingajalluinnarpoq. Uani unamminermi suliaq naammassisani naammassisimaarsinnaalluarpaa. Ilaana. Niels Erik. Sut. Aamma Peter Frederik Samuelsen. Suu, ilaana. Uani unamminermi aallarteqqaartunut ilaatinneqarluni minutsit taakku isersimaffigisani aamma ajunngitsorujussuarmik naammassivai. Suu. Arlaqarput. Ilaana. G-44 arsartuini taamatut unammineq naallugu. Aamma Ittukusuk Isaksen. Suu. Tassani assersuutigisinnaavarput. Aamma forsvari assorujussuaq. Unamminermi siuliinisut, Aalajaattumik, Taatsiaq, suu. Mathiassen K-33-mi, taavalu anfører Allan Wetterlund, taavalu aamma Minik. Minik Steffensen, suu. Taakkuupput iligiinni maliunniarluakkanaasiit. Suu, ilaana. Taakkua aamma allanngujaattorujussuarmik arsarput. Suu. Tassa G-44 saamiata nukanneratigut saassussaqattaartarnikuugaluartoq. Angutitaq. Angutitakkut ullumikkut taamaappiannginnerat ilutigalugu. Taamaakkaluartoq illuatungaani talerpiata tungaani annertoorujussuarmik akisussaaffimmik tigusivoq Niels Erik. Arsamik tunniussisarnerit kukkusut atunngitsorujussuullugit. Suu. Ikittuararsuupput. Suu. Taavalu aamma isertitsissutaasunik, aammalu isertitseriarnissamut periarfissiissutaasunik tunniussaqattaarluni. Suu. Taaka Taatsiaq Mathiassen seeqqorsimavoq, arsamik siulliuniunnerup kinguneranik, imaassinnaavoq ippigisaa sakkortusiallalaarsimasoq. Suu. Kinami taavaana. Mianersoqqussummik nittaaviginiaraa kukkusummik saatillugu. Dommerip imaattoraluarpaa. Kisianni K-33-miuni Aqqa Lynge mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aap. Minutsi ataaseq affarlu. Unammineq naammassineqarumaarpoq. Niels Erik Eriksen. Maannakkut arsamik ingerlassivoq. Aamma Ilaana. Arsaq. Suu. Aqulluartaramiuk. Taavalu aamma Kukkujuittorujussuusarami. Arsaarsiniaasumut ingiaruminaattorujussuarmik. Suu. Arsaq ingerlattaramiuk. Sakkoraat qasseriarluni målersinnaanerani ullumikkut tunigaluarnerpaa. Suu, taanna, Sakkoraat inissillaqqinneranut. Taannaalluni qujamasunnarunartorujuuvoq. Ila. Sakkoraat Zeeb taaka ilummut nalussissalluni piareerpoq. Sekundit 45 taamaallaat amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Rafael Simpson. Siumutsiaq. Taatsiaq Mathiassenimut. Ai. Taatsiaq aamma iliminik, Ilaana, Taatsiaq. Maluginiallaqqittarami kina sumi inissisimava, kina. Suu. Tunisassaqqinnerua. Tunniutaalu aamma toqaarsinngaatsiartarlutik. Måleqqeriaannaalluni immaqa uani aqisillaqqikkami aatsaannguaq frisparkimi. Aap. Kusanartorujussuarmik isertitseqqammernikuu. Uani unamminermi immaqa isertitseriarneq kingullerpaaq. Suu. Maanna pilerpoq. Minutsit 93 ingerlareerput. Unamminermi sivitsuutaasut minutsit pingasut taakku qaangiutereerput taamaattumik. Tassa toqqaannaq iserteriartussaassavaa. Ai, ala. Aammalumi. Isertingajappaajaasut. Frisparkillaqqissimavoq saamikulassua. Tassalu unammineq naammassivoq. G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq puljemini ajugaasuulluni semifinalimi tassa tallimanngorpat unammisussanngorpoq. Taava ullumikkut unammineq kiguleruttoq taavalu aamma aqagu B-67-ip T-41-llu akornanni unammineq naammassippat aatsaat paasinarsilluarumaarpoq. Uani semifinalimi G-44 kikkut unammiumaarnerai. Suu. Nagdlunguup semifinalernissaani qulakkeereernikuuaa apeqqutaaginnarlunili tassani puljemi kikkut ajugaasuujumaarnersut. Suu. Unamminermi arsarluarnerpaamik pitsianngitsoq toqqaasoqassooq, periarfissarpaaloqarpasippoq kikkunni. Suu. Arsarluartorpaaloqarami. Tassa ullumikkut unammisaqattaarnerat pereerpata aqagu unammineq ataaseq nalunaaqutaq ataatsimut pisussaavoq. B-67 aamma T-41 tassani unammissammata. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq Niels Erik Eriksen, uani unamminermi marlunnik isertitsisoq. Aammalu G-44 isertitseriarnissamut periarfissarsisarnerani piareersaalluaqattaartupilorujussuaq. Unammineq aallartimmalli arsaattumik, arsaattunik takutitsinera. Tassa unammineq aallartimmalli allanngujaattorujussuarmik. Suu, arsarpoq. Ilaana. Unammisut tullii piareereriarpata Ilulissat arsaaffiani toqqaannartumik aallakaatitsinerput aallarteqqissavarput, maanngaanniit takangaallalaarpugut aamma assiliiviit aallartilaarniassammata. Angutit inersimasut isikkanik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat suliffeqarfiit uku aningaasaliisoralugit aallakaatinneqarpoq.